Nyang keudua, mungkin di samping Bang Muslim peugah bunoe, lôn peugah dua boh ka keujadian di Lhokseumawe teuntang PPKM, teuntang darurat Covid. Dua-dua jih nyang karab beuntrok beutôi, sang meunyoe keu lhèe ka jadeh beuntrok. Nyang phôn Balai Nugraha teuntang jak peulét ureueng teuntang pembatasan ureueng malam, ureueng masyarakat untuk beraktivitas malam. Hinan karab beuntrok ngon awak GAM. Dan kemudian ban-ban nyoe teuntang penyekatan lom level 4 di Lhokseumawe nyang viral bak Facebook gata kalon deungon awak GAM cit, teumasok na Panglima GAM, salah sidroe Panglima GAM dalam moto hinan, sehingga lahé bahasa budé-budé ka kukoh, mantong ka peugah wok. Jadi nyoe nyang lôn bayangkan, hai ketua, hai pemerintah Aceh, nyoe masalah rayeuk sang meunyoe keu lhèe syok lôn ka jadeh beuntrok. Nyoe jadeh beuntrok, takot-takot peue nyang ka neujadi tai awak droeneuh, peue neunak bloe moto, neumeukawen le-le, neupeugah rumoh raya nyoe hana meuteumé lé, karena enteuk akan keujadian beureutoh budé lom, Teungku. Sabab nyoe ka beureutoh budé, yakin lôn Covid-Covid nyoe ka jak lé mai, hana lé Covid. Nyoe Covid karena hana beureutoh budé sagai. Kemudian, aturan nyang jipeujak lé pemerintah adak jeuet. Meunyoe neukurong ureueng, neubri makanan. Meubidatang pih, nyoe ka neukurong neubri eumpeuen. Meuhai bèk na larang-larang ureueng Aceh mita raseuki. Nyan salah. Total-total salah. Hadir negara nyang lôn kalon uroe nyoe sibok ngon urusan nyang hana that peureulèe. Padahai ureueng Aceh bah geubeuteuntai keudroe, kiban cara geuudép, kiban cara geumeumaté. Hana payah sibok negara jak peugah nyoe, jak peugah jéh. Nyoe memang na negara untuk jibantu rakyat. Peue nyang na mudah, meuseu neugambarkan uroe nyoe bahwa darurat nyan seolah-olah siat teuk maté lam sikleue mata, maté bandum ureueng Aceh. Man keusan terakhir peue peureulèe peugöt, neupeugöt bangunan. Ka hana mungken hana keuneuk jak lé. Leubeh göt lôn pike adak pih na gara neubuet bangunan, neutunda bandum, neubagi laju keu pruet ureueng, peujuang neubagi, hai pemerintah Aceh. Neupeugah bak Pak Jafar, bak gubernur. Tapi gubernur tanyoe lôn rasa le that ka nyang hana sesuai jalan lé. Lagèe sang-sang hi hana mampu geukelola Aceh di Teungku. Man leubeh teuhoreumat kupiké lôn gubernur nyan geuh geumundurkan diri laju keudeh daripada dimundurkan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.